Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Кыӧны носки, чукӧртӧны сёян да гижӧны шоныд кывъяса письмӧ. Люди очень откликаются, просят быстрее, почаще привозить пряжу. Республикаса войтыр зіля отсавны регионысь мобилизуйтӧм мужичӧйяслы. Медым олісны ӧтсӧгласӧн. Гӧгӧрвоана, мый национальнӧй политика, этносфера темаяс тайӧ зэв тӧдчана. Комиын тайӧ лунъясӧ котыртӧны «Мы россияне» этнофорум. Кык во коставлӧм бӧрын. Здесь всегда царит дух здорового соперничества, спорта. Воркутаын талун ӧзйис войвыв войтыръяслӧн спартакиадалӧн би. Каналан Сӧветса депутатъяс видлалісны регионлысь локтан вося бюджетсӧ. Казьтыштам, медым тыр-бура донъявны Комилысь сьӧм серти медся тӧдчана документсӧ, йӧзӧн бӧрйӧмаяс кыкысь чукӧртчыласны. Кыдзи тыдовтчӧ, таво регион нажӧвитӧма 5 миллиард вылӧ унджык сьӧм, а мый вӧчсяс локтан воын, висьталас Татьяна Супряткина. Социально-экономическӧй серпасыс странаын вочасӧн ладмӧ мирса дзескӧдӧмъяс вылӧ видзӧдтӧг. Республикалы найӧ чорыда мӧрччисны жӧ. Уна тӧвар иналӧм серти ковмис вежны рынокъяссӧ. И со во помасьны кутіс, и нажӧтка вылӧ налог ёна унджык планысь воис, матӧ 5 миллиард вылӧ. Мы закрываем вопрос, значит, дополнительного выделения средств на расселение из ветхого аварийного жилья и предлагаем на это направить 890 миллионов рублей. 580 миллионов рублей пойдут как субсидии муниципальным бюджетам по, значит, исполлистам за муниципально пустующее жилье. К сожалению, это проблема Воркуты и Инты. Очень много жилфонда, которое пустует, но его нужно содержать. У нас 300 миллионов рублей пойдет на погашение кредиторской задолженности учреждениям здравоохранения, значит, она накопилась. И 322 миллиона рублей мы дополнительно предлагаем потратить на льготное лекарственное обеспечение. 23-ӧд во вылӧ бюджет абу на ставнас дась. Водзӧ видлалӧны госпрограммаяс, мый вылӧ юксьӧны рӧскодъясыс. Но талун нин арталӧмъяс серти казна вермас воны 80 миллиард быд сикас вотъясысь. Нӧшта 16 миллиард воас федерацияысь. Ӧні колӧ сӧмын стӧча ставсӧ артавны, мый вылӧ видзны сьӧм, а мый позяс кольны на. Медшӧрыс — вештыны ас кадӧ став социальнӧй пособие. При формировании расходов бюджета исходили из следующих приоритетов. Реализация региональных проектов в рамках обозначенных Президентом России национальных целей развития. Исполнение социальных обязательств, затрагивающих интересы населения. Консолидация бюджетных средств для обеспечения реализации приоритетных направлений расходов. Инвестпрограммаяс подулын унджык рӧскодыс арталӧма социальнӧй объектъяс стрӧитӧм да дзоньталӧм вылӧ: медицина, велӧдан, культура да спорт юкӧнъясын. Локтан восянь став объектыс лоас республикалӧн стрӧитігас. А кор сдайтасны, сӧмын сэки кутасны вуджӧдны кар-районъяслы. Тадзи мӧвпалӧны бырӧдны сідз шусяна мытшӧд долгостройяскӧд. А мый кутам стрӧитны локтан воын, лоӧ стӧча тӧдса сӧмын тӧлысь мысти, кор вынсьӧдасны ставнас бюджет. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Сыктывкарын бара на котыртісны митинг-концерт, мый сиисны Комиысь мобилизуйтӧм войтырлы кӧдзыд поводдя да луншӧр кад вылӧ видзӧдтӧг. Театральнӧй изэрдӧ чукӧртчис зэв уна морт. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу. Та кадӧ Комиысь мобилизуйтӧм войтыр велӧдчӧны частьясын да чӧжӧны зэв колана опыт. А тылын гортас найӧс виччысьӧ став республика. Мам, пӧч, гӧтыр, челядь, ёртъяс да и прӧста тӧдтӧм йӧз. Кӧдзыд поводдя да луншӧр кад вылӧ видзӧдтӧг театральнӧй изэрдӧ чукӧртчисны зэв уна морт. И дерт, ставныс сиӧны миян салдатъяслы сӧмын вермӧм. Мы всецело на стороне. Ми ас войтыр дор, медым найӧ вермисны да локтісны гортӧ, медым найӧс бура дасьтісны, медым ставсӧ кужисны. Дерт, менам ёна висьӧ сьӧлӧм миян салдатъяс вӧсна. Ставыс тайӧ, позьӧ шуны, ӧтувтіс республиканымӧс. Талун быд муниципалитетын уджалӧ отсӧг чукӧртан шӧрин. Йӧзыс вайӧны сёян-юан да лекарство, вуджӧдӧны сьӧм, вурӧны да кыӧны шоныд кӧлуй, гижӧны бур кывъясӧн письмӧяс. И таысь салдатъяслы, дерт, нимкодь. Мы всеми ими гордимся. Я провожал всех ребят, все команды, которые уходили, и в разговоре с ними Они все были едины в одном, что мы идём воевать за свою родину, за свой народ, за своих детей. И они чётко понимали и говорили, что действительно мы нужны, потому что ребята, которые встали на защиту сначала СВО, конечно, уже измотаны, конечно, устали. Им нужна подмена, им нужна помощь и наша с вами поддержка. Отсалӧны оз сӧмын кывйӧн, но и уджӧн. Регион мынтӧ мобилизуйтӧм войтырлы сьӧм могмӧдӧ став колана кӧлуй да экипировканас. Регыд нин Сыктывкарысь резервист да доброволечьясӧс мездасны эмбурысь вот вештӧмысь. Татшӧм личӧд вӧзйисны вынсьӧдны и мукӧд муниципалитетъясын. И сейчас нашим ребятам Миян мужичӧйяслы ӧні зэв тӧдчана тӧдны, мый тылысь налы майшасьны нинӧмла. Найӧ вӧчӧны ассьыныс уджсӧ, а налӧн семья вӧсна ми кутам кывкутны. Вотъяс серти личӧдсӧ ми вынсьӧдам, ме думысь, тайӧ лоас зэв колана отсӧг. Во все времена, в период испытаний. Сьӧкыд кадӧ Россияса войтыръяс век ӧтувтчылісны, медым сувтны вӧрӧглы паныд, и ни ӧти армия эз вермы пасьвартны миян войтырӧс. Отсалӧны и налы, коді кольччис тылӧ. Регионын уджалӧ пӧсь линия, кытчӧ отсӧгла вермас шыӧдчыны мобилизуйтӧмлӧн семья. И талун зэв тӧдчана тӧждысьны оз сӧмын аслад семья, но и матысса йӧз вӧсна. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Микуньын олысьяс шуисны отсавны асланыс землякъяслы, кодъяс мунісны фронт вылӧ. Вузасянінъясын сувтӧдісны кӧрӧбъяс, мый зэв ӧдйӧ тырӧны. Вурсянінъяс дасьтӧны шоныд кӧлуй, карсаяс чукӧртӧны салдатъяслы сёян-юан, а нӧшта мӧдӧдӧны сьӧм, медым ньӧбны налы став колана эмбурсӧ. Медводдза 10 лунӧн артмис чукӧртны дзонь машина. Отсӧглысь медводдза юкӧнсӧ мӧдӧдісны нин Сыктывкарӧ. Это маленькая струйка, что ли, того. Тайӧ зэв колана удж, ассьыс пальцӧ вермӧ пуктыны быд республикаса олысь. И кыдзи тыдовтчӧ, зэв уна мортлӧн висьӧ сьӧлӧмыс миян салдатъяс вӧсна. Ребята, которые там на передовой, самое Зонъяслы, кодъяс ӧні сэні, зэв тӧдчана тӧдны, мый ми на вӧсна, мый найӧс ёна виччысьӧны. Салдатъяслы отсалӧм йылысь сюжет снимайтісны «Том войтыр ТВ» студияын водзмӧстчысьяс. Кыдзи пасйӧны карсаяс, тадзи челядь аддзӧны, кыдзи колӧ радейтны чужан му да мый век колӧ отсавны матысса мортлы. Приносит всё, потому что на фронте нужно всё. Вайӧны уна сикас консерв, варенье, батарейка, шоныд кӧлуй да уна мукӧдтор. И дерт жӧ, тайӧ зэв колана миян мужичӧйяслы. Юкӧна мобилизация мӧрччис зэв уна семьялы. Салдатъяслысь форма ковмис пасьтавны бать, верӧс, вок, ёртъяслы. И дерт жӧ, налы быть колӧ отсавны тайӧ здукӧ, ӧд на водзын сувтӧдісны зэв тӧдчана могъяс. Тадзи висьталӧны карса олысьяс. Сэк кості Чилимдінын лӧсьӧдісны оперативнӧй штаб, мый кутас отсавны мобилизуйтӧм войтыр да налӧн семьяяслы. Уджӧ босьтчасны районса асшӧр уджалысь да волонтёръяс. Кыдзи нӧшта регионын зільӧны отсавны миян салдатъяслы, висьталас Надежда Бушенева. Такая вот вещь, как раз шею закрыть, и чтобы был цвет такой более тёмный. То есть, в принципе, если шапка или под шлем одеть, то есть он как, получается, почти как балаклава, либо можно вот так вот одеть, как подшлемник. Бӧр локтӧй вермӧмӧн. Буретш татшӧм гижӧд быд кӧлуй вылын. Тайӧ мастерскӧйын Светлана Турова дасьтіс зэв уна носки да шарф. Кысьӧны и юрсиктын. Вурун да суниснас отсалӧны асшӧр уджалысьяс, а сиктсаяс ставсӧ вӧчӧны ас киӧн. Люди очень откликаются. Йӧзыс корӧны вайны унджык сунис. Найӧ кыӧны шоныд кепысь да носки. Найӧс зэв кокньыд воштыны, ёна киссьӧны. И кымын унджык кыасны, сымын бурджык. Татшӧм шоныд козинъяс казьтыштасны салдатъяслы, мый найӧс радейтӧны да виччысьӧны гортас. Комилӧн юркарын сэк кості вурӧны носилкияс. План серти колӧ 50. «Ангеллӧн зарни кияс» ставроссияса акцияӧ пырӧдчис нин 85 кар. Сыктывкарса волонтёръяс медводдзаяс лыдын босьтчисны отсасьны. Прочность достаточная для того, чтобы человека вытащить. Вот. А с другой стороны, хорошо сложенная, нормально сложенная, она не мешает, занимает мало места, для неё будет свой собственный подсумок. Движение там полностью предоставляет материалы для изготовления носилок. Ӧтмунӧм сетӧ став дӧра да материалсӧ, ставсӧ вайӧны, а сэсся ми вурам да чукӧртам схема серти. Дась носилкаяс мӧдӧдӧны торъя шӧринӧ, а сэтысь ыстӧны частьясӧ. Нӧшта водзмӧстчысьяс кӧсйӧны босьтчыны вӧчны жгутъяс. Найӧ ӧні аптекаын оз тырмыны. Мобилизуйтӧм войтырлы отсӧг чукӧртӧны и Чилимдін районын. Татчӧс фондын 300 сюрс шайт нин. В октябре из нашего района более 30. Октябрын юкӧна мобилизация серти миян муніс 30 мужичӧй, тшӧтш и доброволечьяс. Чукӧртім да мӧдӧдім кузь туйӧ найӧс став районӧн. Ӧні отсӧг чукӧртан шӧринъяс восьтісны республикаса быд муниципалитетын. Уджалӧ и торъя пӧсь линия. 122 номер вылӧ воис нин 5338 шыӧдчӧм. Надежда Бушенева, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Сыктывкар — Мылдін трасса вылын бара на босьтчисны кыпӧдны льӧмъю вомӧн пос. Уджӧ босьтчис воддза подрядчикыс. Уджанінсӧ босьтчисны кыпӧдны 18-ӧд воын. Во мысти нин ёна зэрӧм вӧсна подувыс буждіс. Уджъяс ковмис сувтӧдны. Ӧні подрядчик кӧсйысьӧ ставсӧ помавны локтан воын. Ставнас видзасны матӧ 380 миллион шайт. На данном этапе производятся работы по доставке материалов. Тайӧ здукӧ сэтчӧ вайӧны материалъяс да колана техника. Косялӧны важ плитаяс да кӧртсӧ. Во помӧдз колӧ тувъявны свая да лӧсьӧдны подувсӧ. Ведомствоын пасйисны, мый подрядчик дӧзьӧритӧ и важ поссӧ, сылы матӧ 60 во нин. Дӧзьӧртӧм понъяс дӧсадитчӧны оз сӧмын Ухтаса войтырлы. Княжпогост районын олысьяс тшӧтш элясьӧны курччасьысь нёль кокаяс вылӧ. Та йылысь юалӧм кыпӧдісны «Юрганлӧн» веськыд линия дырйи. Кыдзи пасйис районӧн веськӧдлысь Анатолий Немчинов, муниципалитетлы республика сетіс 640 сюрс шайт, медым котыртны кӧзяинтӧм понъясӧс куталӧм. В этом году мы уже на сегодняшний день. Индӧма подрядчик, коді вӧчӧ тайӧ уджсӧ. Талун кежлӧ сійӧ кыйис нин 57 пон. Пемӧс эска оз вись, некымын лун мысти сійӧс колӧ бӧр лэдзны. Со татшӧм миян тешкодь оланпасыс. Кыдзи пасйис Анатолий Немчинов, йӧзлы колӧ кывкутӧмӧн дӧзьӧритны ассьыныс понъяссӧ, ӧд дӧзьӧртӧм пемӧсъяслӧн лыдыс воысь воӧ содӧ. Ӧтуввезйын йӧзлӧн элясьӧм бӧрын Уква вомын югзьӧдісны ӧти улич. Воркутаын Гагарин нима уличысь петкӧдісны лӧп-ёг. Эжваын потшисны туйбоксӧ да выльмӧдісны челядьлысь площадка. Тіян кӧ эм кутшӧмкӧ мытшӧд, верманныд шыӧдчыны ӧтуввезйын министерство, ведомствояслӧн лист бокӧ, Республика Коми котырӧ либӧ «Госуслуги. Решаем вместе» платформаӧ. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас бырӧдны и тіянлысь мытшӧд. Комиын вӧчӧны унатор, медым сӧвмӧдны гражданскӧй общество. Та йылысь висьталісны гӧгрӧс пызан вылын, мый сиисны абу коммерческӧй котыръяслӧн мытшӧдъяслы. Чукӧртчӧмсӧ котыртісны регионса общественнӧй палаталӧн гражданскӧй форум подулын. Сэтчӧ ветліс Анастасия Тюрнина. Часын мемориальнӧй комплекс выльмӧдӧм, Озёлын культура керка дзоньталӧм, школаын кыан мастерскӧй восьтӧм, Нювчимын кусӧдчан водоём вӧчӧм. Уджтӧмалӧмъяс тшӧтш пырӧдчисны уджтасъясӧ. Таво Сыктывдін районын йӧзкостса бюджет серти олӧмӧ пӧртӧны 14 уджтас. 13-сӧ сигӧртӧма нин. И тайӧ сӧмын некымын пример. Талун муниципалитетын водзмӧстчӧны 19 ТОС и 10 абу коммерческӧй котыр. Безусловно, много внимания будет уделено. Дерт, ми сёрнитам ас веськӧдлӧм йылысь. Миян регион таын водзмӧстчӧ. Тадзи бура сӧвмӧдӧ гражданскӧй общество. И уна сикас ног. Миян уна уджтас культура юкӧнын. Но зілям ог сӧмын таын. Быдсяма выль туйвизьясын. Литературнӧй ликбез эзысь нэмся авторъяс воӧны отсӧг вылӧ. Тайӧ «Вичкодор» ТОС-лӧн водзмӧстчӧм. Найӧ вермисны нин 15 конкурсын, бӧръяыс культураын водзмӧстчӧмъяслӧн президентлӧн фондын. Мы ходим к детям. Ми ветлам челядь дорӧ школаясӧ, гижам видеороликъяс. Найӧ лыддисны тайӧ гижӧдъяс. Ворсӧдам найӧс. Ветлім Москваӧ экскурсия вылӧ. Буретш тайӧ авторъяслӧн музейясӧ. Нӧшта ми дасьтам мультфильмъяс. Челядьлы кажитчӧ. Ставнас абу коммерческӧй юкӧн могмӧдӧм вылӧ кыдзи странаын, сідзи регионын вичмӧдӧны уна сьӧм. Ӧти пример — юралысьлӧн грантъяс вылӧ конкурс. Куим во сайын бюджетысь та вылӧ чуктӧдлісны 5 миллион шайт, а бӧръя кык воас 50 миллион нин. Тайӧ бур ышӧдӧм налы, коді сӧмын на кӧсйӧ пырӧдчыны абу коммерческӧй юкӧнӧ. 13-ӧд гражданскӧй форумлӧн медшӧр тема — республика сӧвмӧмӧ йӧзлӧн пырӧдчӧм. Нӧшта ӧти пример: Сыктывдін районын уджалӧ волонтёръяслӧн шӧрин, сэтчӧ пырӧны уна сикас котыръясысь йӧз. Ведь не зря говорили и говорят. Сиа ставнымлы пырӧдчыны тайӧ мӧвпас. Ӧд оз прӧста шуны, йӧз йитчӧны шог дырйи. Миянлы тшӧтш колӧ тайӧс вӧчны. И отсавны оз сӧмын служитысь йӧзлӧн семьяяслы, а быдӧнлы. Гӧгрӧс пызан сигӧртіс муниципалитетъясын ресурснӧй шӧринъяс восьтӧм йылысь сёрни. Аддзысьлӧмыс петкӧдліс: общественникъяс окотитӧны аддзысьлыны тшӧкыдджыка. Юксьыны кужӧмлунъясӧн да бур зільӧмӧн. Анастасия Тюрнина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Та лунъясӧ Комиын котыртӧны «Мы россияне» этнофорум, мый сиисны ӧтсӧгласӧн оланлунлы. Та войтыркостса да культурнӧй площадка, мый котыртісны ӧкмысӧдысь нин. Уджӧ пырӧдчисны национально-культурнӧй ӧтмунӧмъясын водзмӧстчысьяс, том йӧз да журналистъяс, ставнас матӧ 300 морт. Ежегодно наш этнофорум проводится накануне Дня народного единства. Быд во форумсӧ котыртӧны ӧтсӧгласӧн оланлун водзын, и оз весьшӧрӧ. Ӧд буретш уна сикас войтыркостын ӧтсӧгласа олӧм сетӧ позянлун овны мирын, а тайӧ национальнӧй политикалӧн медшӧр могыс. Тематическӧй площадка, семинар, гӧгрӧс пызан да мастер-классъяс котыртісны Микуньын. Выль тӧдӧмъяс вермисны босьтны блогеръяс да найӧ, коді кӧсйӧ босьтчыны журналистлӧн уджӧ, медым унджык висьтавны войтыркостса ёртасьӧм йылысь. Таво ми шуим торъя нин, кутшӧмкӧ, шуам, рочӧн шуа, акцент вӧчны том войтырлы, сы вӧсна мый кыдзи олӧмыс петкӧдліс, бӧръя кадӧ да, СССР киссьӧм бӧрын миянсьыным том войтырнымӧс быттьӧ босьтісны велӧдны дзик мӧд ценностьясӧ, да, сійӧ жӧ ӧтувтчӧм Европа, Америка, асланыс найӧ кутіс, заводитісны вердны первой ножки Бушаясӧн, а сэсся вочасӧн кутісны миянлы пыртны, вердны миянлы дзик миянлы лӧсявтӧм, ковтӧм информацияӧн, да, и та информация пырыс велӧдны тшӧтш и том войтырӧс. Налӧн гӧгӧрвоана, мый налӧн могыс вӧлі, кыдз шуасны, ӧти пуля лэдзтӧг Россиянымӧс бырӧдны, сы вӧсна мый, ну, эм татшӧм налӧн, ӧні найӧ та йылысь веськыда шуӧны, а сэки найӧ, гуся налӧн татшӧм вӧлі мог. Сэсся этнофорум кутас уджавны Сыктывкарын, республикаса вужвойтырлӧн ёртасян керкаын. Семинар да мастер-классъясысь ӧтдор котыртасны Виктор Савин нима драма театрлӧн режиссёр Евгений Сафроновкӧд аддзысьлӧм. Сыктывкарын автобуслӧн медбур шоперӧн лоис Александр Хрипаченко. Том морт лоис медбурӧн мӧдӧд во дорвыв. Сійӧ бура сдайтіс туйвыв правилаясысь тест. А нӧшта кужӧмӧн да ӧдйӧн веськӧдліс автобусӧн. Медводдза местаысь сылы сетісны 50 сюрс шайт. Элементы, ну, практически все те же самые. Единственное, они сейчас находятся на других местах. Таво трассаяс вӧлі кольӧм вося кодь. Содтісны сӧмын змейка, кыті коліс мунны бӧрӧн. Мӧдӧн лоис Владимир Пасечник, сылы вичмис 30 сюрс шайт, коймӧдӧн Игнат Киселёв. Сійӧс пасйисны 20 сюрс шайтӧн. Казьтыштам, татшӧм конкурссӧ котыртісны нин квайтӧдысь. Воркутаын ӧзтісны Россияса войвыв войтырлысь 22-ӧд спартакиадалысь би. Ковид вӧсна ордйысьӧмсӧ эз котыртлыны кык во. И тавосянь найӧс кутасны сины Воркуталӧн вӧвлӧм мэр Игорь Шпекторлы. Буретш сійӧ вӧзйис котыртны спартакиадасӧ. Мыйын кутасны ордйысьны спортсменъяс, та йылысь водзӧ миян сюжетын. Спортсменъяс ни ӧти оз повны чизыр тӧв да кӧдзыд поводдяысь. Ӧд кык во косталӧм бӧрын карӧ бара на воис Россияса войвыв войтыръяслӧн спартакиада. 22-ӧд нин, а сиисны сійӧс Игорь Шпекторлы. Буретш сійӧ пуктіс ыджыд пай, медым та ордйысьӧмыс сӧвмис. Долгое время мы не проводили этот прекрасный спортивный праздник. Ковид вӧсна ми эг вермӧй котыртны спортса тайӧ гажсӧ, но тайӧ сьӧкыд кадӧ, ме думысь, спорт отсалас ӧтувтны йӧзсӧ. Ме чайта, спартакиадасӧ важӧн нин коліс сины Игорь Шпекторлы, ӧд буретш сійӧ вӧзйис котыртны гажсӧ. Воркутаӧ воисны 24 регионысь матӧ 1200 спортсмен. Лыдпасъяс торйӧн нин бура петкӧдлӧны, мый кык во кежлӧ косталӧм бӧрын йӧзыслӧн бырис гажыс ордйысьӧмысь. И Россияса войвыв войтыръяслысь спартакиада збыльысь позьӧ шуны регионлӧн пасӧн. Уже не одно десятилетие спартакиада является. Спартакиадаыс важӧн нин нималӧ оз сӧмын Комиын, но и мукӧд регионъясын. Быд во сійӧ чукӧртӧ странаса медбур спортсменъясӧс. Ме ставныслы сиа кыпыд ру да вермӧм. И медым тайӧ спартакиадаыс лоас кодлыкӧ ыджыд спортӧ медводдза воськовӧн. И со кыпӧдӧны Россия да Комилысь дӧра пасъяс. Тайӧс вӧчӧны гира лэпталӧмысь ветеранъяслӧн странаса сборнӧйӧ пырысь Вячеслав Авдонин да вермытӧмаяс пӧвстын Россияса спортса мастер Ольга Бочкарёва. А со спартакиадалысь бисӧ ӧзтыны шуисны гира лэпталӧмысь спортса мастер Людмила Садовиналы. А йӧзӧс гажӧдісны артистъяс да спартакиадалӧн медшӧр пасыс — еджыд ош. На стадионах гимн России звучит, флаг российский поднимается вверх. Программаын 16 спорт сикас: баскетбол, хоккей, бокс, шахмат да уна мукӧдтор. Но лым абутӧм вӧсна таво оз кутны ордйысьны лызь да машинаясӧн. Венласьны кутасны карса сизим спорт шӧринын. И кыдзи тыдовтчӧ, спортсменъяс ёна нин виччысисны спартакиадасӧ. Ордйысьны кутасны ноябрь 3-ӧд лунӧдз, а мӧд лунас сигӧртасны спартакиадасӧ, кӧні пасъясны медальяс серти зачётын вермысьӧс. Медаль да кубокъясысь ӧтдор вермысьясӧс ошкасны и сьӧмӧн. Усинскын воссис IT-куб, кӧні челядь вермасны босьтны цифра боксянь тӧдчана выль тӧдӧмъяс. Казьтыштам, Комиын тайӧ нёльӧд нин татшӧм шӧрин. Кыдзи пасйис Печораса школаӧн веськӧдлысь, велӧдны челядьӧс кутасны квайт нырвизьын. А содтӧд тӧдӧмъяс вонас вермас босьтны матӧ 400 ныв-зон. Медся асныра уткаяс буракӧ олӧны Кӧрткерӧс районса Пӧдты бокын. Радейтана гӧпт кынмис, регыд воас тӧв, но лэбачьяс, тыдалӧ, кӧсйӧны велӧдчыны иславны йи кузя. Видеоысь позьӧ аддзыны, кыдзи уткаяс тапсьӧдӧны кынмӧм гӧпт кузя да пинясьӧны водз кӧдздӧдӧм вӧсна. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лымъялас, 5 градус кӧдзыд. Интаын тшӧтш усяс лым, 4 градус кӧдзыд. Усинскын лымъялас жӧ, 3 градус кӧдзыд. Печораын лымъялас, 3 градус кӧдзыд. Вуктылын усяс лым, 3 градус кӧдзыд. Чилимдінын 2 градус кӧдзыд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын 0 гӧгӧр. Кулӧмдінын усяс уль лым, 0 гӧгӧр. Абъячойын да Сыктывкарын 1 градус шоныд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.